Guys, ari kan kami gali karon padulong Ari kami gali karon sa dire lang. Ari lang kami di karon. Why lang? Ari lang gid kami de. Ano ka mo daw? Ay, dire oh, Bati pwede ko. mo go. Okay, go to sulod ang motor. Padulong meron sa amin ako guys. Ito may simba. Okay. Hi guys, ari kami di karon. Kamo ara kamo da? Ari kami din, puntag. Ano to? Hi guys, ari kami di karon. Kamo ara kamo da? Ate okay, halong mo ah. Hello. Pa. Mungkin ka di. Post ko ni si YouTube bala ka na. Hindi. Sino kaya na mabulok? Hi guys.